Muramvya hoye! Muramvya hoye! Muramvya sangwa iterambere! Naro sangwa abashitsi! Gitega hoye! Naro hoye! Karusi hoye! Gitega shasha tera imbere! Murakoze cyane. Iyaba ari ibyo nigirira nta handi ubwo urunganwe tuzinanye bo kwiga umwuga atari kuri CFP Muramvya, Centre de Formation Professionnelle de Muramvya, rimwe mu mashure y'imyuga y'akarorero ari ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Batanga inyigisho z'akanovera zitandukanye mu myuga itandukanye igezweho. Centre de Formation Professionnelle de Muramvya ni imwe mu mashure afashwe mu mugongo n'ingoma y'Ububirigi biciye mu mugambi Enabel. Bakaba batanga inyigisho mu myuga itandukanye, ariyo maçonnerie, menuiserie, soudure, couture, plomberie, aribyo byo gukora amazi, mécanique, byo gukora mu miduga, électricité, byo gukora amatara, bureautique, byo gukora byo kwandika mu biro, cyangwa ibijyanye n'ubuhinga bwo gutumatumanako amakuru, aribyo TIC. Ibyo byose babitanga bakoresheje ibikoresho bigezweho, ku buryo umuntu ahaciye asohoka afise ubumenyi bukwiye, ku buryo ibyo kwishingira akazi iwe kaba ari agakino k'abana, akabijya. Kandi ni uko abanyeshuri basohotse kuri iryo shuri, igihe baba bashoboye gutegura umugambi, bashobora kuroswa bimwe mu bikoresho bakeneye kugira ngo batangure kwishingira ama entreprise yabo, gutyo bakazoza barariha buke buke. Ikindi ni uko mu gihe baba bariko baragira bya vyigwa byo kwimenyereza, arivyo stage, bararoswa uburyo bwo kwiyunguruza kugira ngo bashobore gushika ku mirimo. Jewe rero nzi akamaro ko kwiga umwuga no kwishingira akazi, ukigenga, ukipangira amasaha yo gutonda n'ayo gutaha, ukamenya no kwironderera amasoko, ukagira entreprise wishingira. Nta handi no guhanura atari kuzorungika umwana wawe, inshuti yawe cyangwa umugenzi wawe kwiga imyuga itandukanye kuri CFP Muramvya. Mu gitabo cyo Kuvayo, ikigabane cya 23, kuva ku murongo wa 20 gushitsa ku wa 27, Imana isezeranira Abisirayeli kubarongora, itengera n'umumarayika imbere yanyu, abazigame mu nzira, abashikanaho nateguye. Muze mumwubahe, mumwumvire, ntimuze mumugararize. Ariko nimwamwumvira by'ukuri, mugakora ibyo nzovuga byose, nanje nzoba umwansi w'abansi banyu, nzoba umugwanizi w'abagwanya. Nzotuma igitinyiro canje kibitangira imbere, nshifuta abantu bose muzoshikamwo, ntuma abansi banyu babaye ibitugu babahunge. Kugira neza kwanje kose nzogucisha imbere yanyu, nivuge n'izina ko nduhoraho ndi imbere yanyu. Kandi nzogirira ubuntu uwo nzobugirira, ngirire n'ikigongwe uwo nzokigirira. Imana ihabwa icubahiro, niwe Uhoraho nye n'imbabazi n'ubuntu, niwe mwizigirwa w'ukuri, niwe azigama amasezerano kandi akayashitsa, niwe muzigamyi w'ishengero yaremye. Amen. Uri Imana yo kwizigirwa, Uhoraho nye n'imbabazi. ubwoba. Uhoraho nyir'imbabazi, ni wewe watabaye Uburundi, Abarundi twese turagushima. Uri Imana yo kwizigirwa, Uhoraho nyir'imbabazi, ni wewe watabaye Uburundi, Abarundi twese turagushima. Wazanye agakiza mu Burundi, Abarundi twese turagushima. Utanga imbabazi mu Burundi, Abarundi twese turagushima. Wazanye amahoro mu Burundi, Abarundi twese. Uri Imana Yego, yego, ayiwe, uri Imana we, uri Imana we, ayiwe, Abarundi bose, ayiwe, turagushima, abantu bawe barakuzi, turagushima we, gukomera amasha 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 amasha. Zanyagakiza mu Burundi, utanga imbabazi mu Burundi, zana amahoro mu Burundi, uri Imana. Yego, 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 ayiwe, uri Imana we, uri Imana we, ayiwe, Abarundi bose, ayiwe, turagushima, abantu bawe barakuzi, turagushima we, gukomera amasha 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 amasha, imundi mundi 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 mundi, ayiwe, Abarundi batabaye abantu. W'inama nshingamateka, imundi nyakubahwa mushikiranganji mu byo mujejwe, harimo ibyo gufatana mu nda, babubahwa bashinga amateka namwe bakenguza amateka, ba nyakubahwa ba buramatari bagenzanje, ambuze buramatari wa Gitega, buramatari wa Muramvya na buramatari wa Karuzi, mwaje kuturamutsa, nanje mu nkundire mvuge nk'umworoshi, mvuge nti bubahwa mwese, umwe wese mu cyubahiro Imana yamuhaye, nitugira amahoro tugira amahoro yemwe twese, sangwa amahoro, ubumwe, ubumwe, ibikorwa, n'intara yacu buca twinjiramwo ya Gitega. Mfashe kano kanya kugira ngo nkengurukire Imana mushobora byose, baje bava mu ntara hirya no hino. Aha ngombye kuvuga abanyamwaro baba mu gihugu cyose, nabonye umengana baje bava hanze. Aha ngomba kuvuga abashitsi twaronse b'Igitega baje ngaha akuturamutsa, nkongera nkavuga abashitsi baje bava Ikaruzi, ngasubira nkavuga abashitsi baje bava Imuramvya. Iyo Mana yaduhaye tugashika ngaha amahoro, twabye kuri kosangi, ndabasaba tukomere amashimwe cyane. Yongera amashimwe menshi cyane yemwe Imana yakomeye. Murakoze. Bubahwa mpereye kuri kumwubahwa icegera ca mbere. C'umukuru w'inama nkenguzamateka n'icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka n'umushikiranganji mu vyajejwe harimwo gufatana mu nda, namwe ba mwese nagira nkenguruke kw'izina ry'abanyamwaro biteka mwaduteye mukaza kuturamutsa muri benshi munganuko. Nagenda bari yuko abanyamwaro nanje ndabarongoye tubahimbariwe, ndabasabe twikomera amashi menshi cyane. Nagomba kandi ndabasabe no kumana mu byo mujejwe harimo byo gufatana mu nda, nawe ntibwo ndavuga bose munsaye ngaha muramutse iri shengero ryaje ngaha murakoze. Mpamagaya uko twe mu gisodagiye bagira ngo chef d'office muca mutonda kuri abo, Imana ibahezagire. Mwubahwa cegera cyambere cy'umukuru w'inama nkenguzamateka, muturamukiza abantu bose ku izina ry'aba a nimwaje kunwa kanya kumbe gushikira ijambo ryanyu muzoba mwari manyuye murakoze. Mwaro oye! Muramvya oye! Gitega oye! Karuzi oye! Murakoze kw'izina ry'abanyemwaro no kw'izina ryanje nyene turi n'iteka yo kwakira no kuramutsa abavukantara ya Gitega, Muramvya, Karusi, tukaba tubaramukije kandi tubanezererewe ko mwaje kudutera iteka kuno munsi wa gatandatu mu bikorwa rusange. Reka rero tudatevye twese tuduze amaboko tubaramutse, ngira kumbure turaza kuronka akandi kanya ko gushikiriza ijambo. Murakoze abanyemwaro bose oye! Murakoze. Karusi oye! Karusi komera! Mwaro oye! Gitega oye! Muramvya oye! Gitega nshasha oye! Gitega nshasha komera! Murakoze cyane, mwikomera amashyi menshi cyane. Ego, nyir'icyubahiro Mana mushobora byose, we badushikanye kuri uyu munsi turi bazima, tukaba twashoboye no guhurira muri ntara nziza ya Mwaro tungana uku, twaje tuva mu ntara zitandukanye. Nyakubahwa cegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka, banyakubahwa bashingamateka, bakenguzamateka muri ngaha twitoreye, nyakubahwa mushikiranganji mu byo mujejwe harimo gufatana mu nda, banyakubahwa ndongozi zitandukanye ku rwego rw'igihugu ndetse no mu ntara, bene gihugu mwese muri ngaha, umwe wese mu byubahiro byiwe yiyumve, tugira amahoro, tugira amahoro, tugira amahoro, dusanga ubumwe, ibikorwa n'iterambere rirama mu ntara nziza nshasha yacu ya Karusi ya Gitega. Yego, niko yamuda cyane Karusi, nicyo tubarayikoze. Yego, ariko na Gitega murazi ko ndayikunda, intara nshasha ya Gitega ihurikiye mu izi ntara zine. Rero nanje ku izina ry'abanyakarusi turi n'umunezero mwinshi kubona uru rukurikirane turimwo, uru rugendo turimwo, yuko abavuka ntara nshasha ya Gitega tunywana. Turi ngaha rero twaje kwifatikanya n'abandi. Rero sinza kuvuga byinshi kuko turaza kuronka uza kutuvugira nyamukuru yatukaranije ngaha, ariko nagira ndakwiye ko natwe tunevye kuba twashitse ngaha nk'abanyakarusi, kandi abanyakarusi twaje turi benshi nk'uko twamba tugamburuka. Tubwirwa rimwe tukumva. Rero nagira nce saba abanyakarusi bashitse ngaha begere ngaha mubabone, nabo kandi ntacyo cyavuga ngo bose kuvuga babonye ko baje ari benshi, ntacyo bakuru ni muzi nimushike ngaha. Duhere kuri general, abasekretere permanent, abasisita, abadeje, abashinga amateka, abo muri kabine kwa Buramatari, ba musitanteri bose ndababona bari ngaha, ba Vanessa ba chef de kabine ndababona, amatasiyo yadushigikiye mwamubonye, tasisi tasiyo yadushigikiye mukurambere wacu ni benshi. Murakoze cyane. Rero sinza kubarambira, ngira nce mpa ijambo General Isidore aserukire abavukantara, aheza agira akajambo atubwiye. Murakoze. Mperi wacu Karusi oye! Karusi oye! Gitega oye! Muramvya oye! Mwaro sindabibagira oye! Murakoze cyane. Twebwe abanyakarusi burya dufite disipline idasanzwe, kuko umuvyeyi w'intara yamaze kuvuga misanzwe nta wundi avuga, turamwubaha cyane. Mugabo ko abinyemereye ngira kw'izina rero y'abakadre bose b'Ikarusi bitavye kino gikorwa, ndashaka ndabasabe baramutse abanyagitega, Muramvya na Mwaro mu gushira amaboko hejuru. Gitega oye! Mwaro na mwebwe. Yakozwe na Samuragwa, Generale Majoro, barese ndayishimiye. Tegeta mbere ndagoze, mu bikorwa by'iterambere. Mana mushobora byose, Mana y'urukundo, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi Murantunga, nyakubahwa cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi, nyakubahwa mushikiranganji mu vyo mujejwe harimwo gushigikirana, nyakubahwa Buramatari mwatwakiriye, tugira amahoro, dusangwe amahoro, umutekano, iterambere no gushigikirana mu ntara yacu nziza nshasha ya Gitega. Ebubahwa mwese muri ngaha, ndi Buramatari w'intara ya Muramvya, ku mazina nitwa Nzambimana Diomede. Uno munsi uri hejuru nahagurutse mu ntara nziza ya Muramvya, nje ndongoye intumwa z'intara ya Muramvya zaje gushyigikira iyi ntara ya Mwaro muri ibi bikorwa by'iterambere rusange, kugira ngo natwe duterere mu iterambere, tuduze ikivi, maze izi ntara zacu zigiye kugira intara nshasha ya Gitega zitera imbere. Kw'izina rero ry'abenegihugu bose b'Imuramvya, nagomba munkundire nsabe intumwa naje ndongoye aho muri mwese, munkundire tuduze ibiganza maze turamutse abanyamwaro ndetse n'abo mu zindi ntara, tubikore kw'izina ry'abenegihugu b'intara ya Muramvya bose badutumye. Muramvya hoye! Muramvya hoye! Murakoze cyane. Nagomba imbere yuko nsozera mu kanya abubahwa twagendanye bankundire bashike ngaha hanyemereye ku cegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka, abashingamateka n'abandi bubahwa barangurira imirimo yabo hanze y'intara ya Muramvya, akurikire ko abarongoye ibisata by'ubuzi binyuranye mu ntara ya Muramvya, ba musitanteri, abagwizatunga bose munkundire mwegere hano kugira ngo twidagadure hano mu ntara nziza ya Mwaro. Dusangiye kahise kamwe, dusangiye kubu kamwe, mbere noneho murabona ko n'Imana iduteye iteka tugiye gusangira akazoza kamwe mu ntara nziza ya Gitega. Nagomba rero nyakubahwa Buramatari munkundire mwakire intasho y'abanyamuramvya. Abanyamuramvya turabakunda kandi turazirikana yuko muri ababanyi beza, muri abazimyamuriro. Naco gituma abenegihugu b'intara ya Muramvya babipfuriza amahoro, bakabipfuriza umutekano, bakabipfuriza gutera imbere mu ntara ya Mwaro eka no mu miryango yanyu. Nagomba rero nanje nkuko bagenzanje bambanjirije babikoze, nsabe ababubahwa bose mubona bari ngaha baje kugira ngo dutere iteka ibikorwa byo ngaha mu ntara ya Mwaro, ku izina ryabo bose mbe akaryo nyakubahwa icegera ca kabiri c'umukuru w'inama nshingamateka afata akanya aramutse aba bashitsi, aba bantu bose bari ngaha, abasangwa n'abashitsi baje bava mu zindi ntara, ku izina ry'abenegihugu bose uno munsi twaje tugana ngaha muri izo ntara tuvuye mu ntara ya Muramvya. Abanyamwaro oye! Muramvya oye! Gitega oye! Karusi oye! Nikomera amashi. Murakoze nyakubahwa Buramatari wacu kano kanya. Rero mvukira z'intara nshasha ya Gitega, mvukira z'intara Muramvya, ntara ya Mwaro, intara ya Gitega na Karusi, tugire amahoro, tugire amahoro, dusangwe amahoro, ubumwe, ubutungane n'iterambere mu gihugu cyacu. Murakoze cyane. Abanyamuramvya murumva yuko dushushe. Rero bubahwa mwese, mbereye kuri nyakubahwa icegera ca mbere c'umukuru w'inama nkenguzamateka, abashingamateka, abakenguzamateka, umushikiranganji, Buramatari, indongozi mwese, twumva duhimbawe cyane. Turahimbawe n'iki gikorwa c'iteka. Turakeje Buramatari bagitunganije, turabateye intege.